Se enn rankont ant de zenerasion dartis, me de zenerasion dartis de talan e dexperyans. Manu Desroches pou an tet dafis merkredi dan kad Mama Jazz pou bann gran konser. Li pou akonpagne de kat ot mizisien, don Gino Chantoiseau, basis e kontrebasis instale an Frans. Zordi, dan kad nouvel epizod Lantretien, nou pe interviewe Manu Desroches ek Gino Chantoiseau. Nou avek Manu Desroches e Gino Chantoiseau, bann la pou an konser merkredi dan kad Mama Jazz, bann gran konser ki ena le Okoda Art Center a 20h. Donk, zot pou egalman akonpagne de Jalil Sheikh Okbarali, bater, Patrick Deveau, gitaris, e Johnny Joseph, perkisionis. Mo premie kestion, li pou twa, Gino Chantoiseau. Koman eski larenkont avek enn zenn gitaris kom Manu Desroches s'est opérée? Comment ça s'est opéré? Ouais. Ben, très bien, parski loperasion mem bien deroule, tou dimoun kontan. Me kouma to'nn konn li? E nou ti zwenn enn fwa dan enn studio, nou ti bizin travay lor enn morso ansam. E sa, se lane dernier. E la ki nou zwenn pou lapremier fwa. Donk la, nou sinpatize, pi nou koumans konpran nou kamarad, nou kontak ki deroule. E dayer, mo ti deza apresie li mem san ki mo konn li, parski mo ti tann so lamizik, ek li mem sante tousala. Donk, sa fer plezir zwenn li an personn. Manu Desroches, qu'est-ce que cela te fait aujourd'hui de partager la scène avec des grands noms de la musique, mais d'une autre génération tout de même? Mon Dieu. Ben, pou mwa, se enn loner. Konn Gino, mo ti pti. E lontan Kenzibar, ti ena pa mal konser, jam session, ziska 3h, 4h di matin. E pou mwa, sa, mo di, mo ti enn idol, toultan, mo ti anvi vinn bann bon mizisien koumsa. E le semin fer ki peti a pti, nou osi krwaz, nou lao. E se enn loner, enn loner. E kouma eski zot kapav konsilie zot de stil lamizik diferan? Diferan, setadir zot gard mem idantite atraver le jazz, le funk, petet parfwa osi le séga, et cetera. Me ena toudmem enn diferans dane ant zot, enn diferans zenerasionel. Eski li pa konplike gagn sa melanz ant zot, sa lakorite sirtou? Absoliman pa, kan zafer la natirel, terien, nou konpran tou, toutswit, anfet. E pou twa, li vini instantane? Ben, ouais, ben, mo trouv ki, kouma dir, o debi, mo ti enn ti pe, mo ti enn ti, enn ti retisans, enn ti retisans, enn ti pe per, pa sir kouma sa deroule, si kontan, seki nou fer, pa. Apre, o premie repetision. Ouais, parski li sipoze stresan, sa. Si to ti pe look up on sa bann dimoun la, e la to retrouv twa lor lasenn ar zot, se toudmem enn gro, kouma to'nn zer sa? Ben, mo esey focus, kouma dir, mo dir, bon, mo kone ki mo kapav fer, ki mo pa kapav fer. E mo esey, kouma dir, donn enn pe meyer, donk, sa pran seki mo pe fer dan bann morso. Mo esey zwe li bien, mie posib. Pou bann la gagn mizisien la, pou kapav osi, zot osi donn seki zot pe resanti. Se sa enn pe lespri, kouma dir. Seki mo anvi dir bann artis la, se bann mizisien la. Seki, la, les zot exprime la, dan sa lamizik la. Donk, merkredi, zot pe prezant Later, Lesiel. Kifer sa tematik la, e ki zot pou rakonte? Ben, Later e Lesiel, mo panse li enpe enn, nou kapav dir enpe enn vwayaz de, enpe de bann konpozision ki mo'nn konpoze apepre 5 an de sela, ziska zordi. E pe esey koumans konser la, plis grounded lor later, e apre fer enn vwayaz koumsa, ziska pli o koumsa nou va monte. Si to pe kapav swiv li, dan so delir ziska lesiel, si on peut qualifier ça de délire. Ouais, se enpe mo rol dan zistwar la, kouma dir, pou amenn sa zafer la. Se li ki permet nou ale ziska pli lao ki nou kapav. Wi, parski, anfet, tou sa lane la, nou ti trouv twa avek plizier diferan formasion, avek plizier artis, e se n'est que depi kelke mwa ki koumadir to pe met to mem de lavan, enn sort single later, e la to pe vini an tet dafis dan konser de Mama Jazz, ki inn pous twa afirm twa enn sel kou koumsa? Li vinn gran. Avek liberte. Non, me mo ti toultan anvi fer sa. Me kelkepar dan mwa, linterier, mo pa ti santi mwa pare ankor. Mo ti kontan, mo ti toultan kontan lor lasenn, fer lamizik, me mo ti kontan deryer pe support, pe pous bann dimoun, travay lor zot album, zot zafer. Me apre, piti a piti, mo koumans gagn inpe plis konfians an mwa. Osi bann dimoun ti dir mwa ki, man, tousa, fer tousa, fer. Mo ti planifie bann zafer. E mo ti sorti premie single. E la, mo ti kontan. Mersi boukou. Donk la, nou pas a enn deziem faz de lantretien. La playlist, kot bann la pou dir nou enn sante ki zot kontan dan enn sitiasion bien spesifik. Donk, zot bizin sey donn enn repons ase spontane par rapor a enn lamizik ki zot swazir dan enn sitiasion. Premie sitiasion, enn mizik pou trouv le somey. Personn. Pa de mizik pou trouv le somey. Somey la vini, e zet latet dormi. E twa? Petet enn ti meditasion, tanzantan, enn ti mizik de meditasion. Lor YouTube la, bann playlist, enn ti playlist YouTube. Enn mizik ki ou fer danse a tou le kou. Mo dans lor tou sort kalite lamizik. Sa osi enn lot problem ankor. Sa pa grav, detanzantan, mo met enn ti radio morisien zwe laba kot mwa, me pa fer mal. Bouz enn ti gin, bon, non, se pa grav. Enn ti sega, mo konn enn sega. An zeneral, ki pase lor radio, ou enn seggae, enn reggae, me bon, bann lamizik lokal. Wi, li bate. Wi, li enn tipe plis rasinn, pardon. E twa, Manu? Non, mo bien kontan Still Dre, avek, ah ouais, Dr. Dre ek Snoop Dogg la. Ah ouais! Kouma ti mwa, kouma ti, ok. Non, me sa koumans zwe otomatikman. Sete sa lakestion. Ouais. Une musique que beaucoup détestent, mais que vous, vous adorez. Kapav sekretman osi, hein. Kouma dir, bann dimoun pe kritik sa, ouais, sa mizik la bom. Selman apre, mo plane lor la. Pa kone ki dir la osi. Pa kone. Parski mwa, mo ena mo kalite lamizik ki mo pe ekoute, ki mo fam, par exanp, li dir mwa, "Etenn sa, kouma ena." Kom kwa, par exanp? Pa kone, mwa, mo ekout boukou Yellowjackets, pa ki zafer la. Pa kone, mwa, bann jazzman, parfwa, bon, sa depan mo mood, mo swazir enn lamizik mo mete. E twa, Manu? Par kont, si mo met Blakkayo, la pena okenn soz, hein. Pena okenn problem la. Les li zwe, les li zwe. Twa, Manu? Bon, enpe klasik, tanzantan. Ti klasik. Me parey, parfwa, kouma dir, enpe Zawinul, e, ouais, tousala, kwa. Bann morso ki pa tou dimoun ki sa, bann zafer la, kouma to met sa fam de tay, sa. Ouais, ouais. Une musique qui respire l'amour. Oh là là. Tango. Tango. Ouais. Ninport kel tango. Parski sa dans la, se enn dans sansiel ki ase pros ar sa. Apre, mwa, mo pou dir, atann, mo kapav dir enn zoli balad. E twa, Manu? Marvin Gaye. Ah. Classique. Une musique qui vous accompagnera tout le temps. Yellowjackets. E Blakkayo. E Blakkayo. E, Eric Triton, Richard Bonin. Richard Beaujean. Ouais. Richard Bonin. Donk, mersi boukou a zot de. E si zot ena enn mesaz pou bann dimoun ki pou vinn get zot merkredi Code Art Center, zot kapav adres zot a la kamera. Yes, alor, nou ena mari at pou partaz zot sa konser ki nou organize. The Boss here. The Boss. E, be wi, nou ena at trouv zot, nou espere zot pran zot biye e nou atann zot pou sa moman inik a Moris. Wi. Nou dir zot mersi pou zot sipor. Yes, mersi. Mersi Mama Jazz. Mersi Mama Jazz. De met tou sa an plas. Mersi Gavin. E nou zwenn merkredi, Code Art Center. Mersi Manu Desroches, mersi Gino Chantoiseau. Mersi a vou. Mersi Manu Desroches, mersi Gino Chantoiseau. Donk, retrouv zot pou konser Later Lesiel merkredi dan Code Art Center, dan kad Mama Jazz, pou bann gran konser. Disi la, nou donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn nouvel epizod Nou Lantretien. Portez-vous bien.